Aruba Ports Authority ta nos compania estatal cu ta focus primordialmente riba actividadnan portuario. Esaki pa e proximo añanan lo bini un cambio caminda Aruba Ports Authority ta bay focus tambe riba diversificacion di entradanan, diversificacion di nos economia y crea oportunidadnan nobo pa desaroyadornan y tambe inversionistanan local. Ministerio di Turismo tin un vision hopi cla caminda su deseo ta pa Aruba Ports Authority tambe diversifica su entradanan en bes di focus solamente riba actividadnan portuario, crea mas oportunidad pa participa activamente den nos economia. Di e forma aki Aruba Ports Authority a desaroya un masterplan. Parti di e masterplan aki tabata pa percura pa haci uso di e terenonan cu tin na Barcadera cu apa a beheer e ultimo 30 añanan cu masha poco a wordo haci cu e terenonan aki. Ta terenonan cu tin hopi balor, terenonan cu ta strategicamente banda di nos puerto na Barcadera. Pa cu esaki apa su vision conhuntamente cu ministerio ta pa crea oportunidadnan pa desaroyadornan y tambe inversionistanan local pa participa den e proceso caminda tin oportunidad pa warehousing, logistic, industrial, un ubicacion hopi strategico pa haci importacion y exportacion. Aruba tin un ligging hopi strategico cu por wordo usa como un hub den Caribe pa distribucion y ta pesey apa a mira e oportunidad aki tambe a inclui esaki den su masterplan y awo a yega e momento cu e proceso oficial ta bay cuminsa caminda pa prome biaha den historia e tereno aki ta bay wordo poni disponibel y naturalmente crea entradanan nobo pa gobierno cu mester esaki sigur ta un bonita oportunidad y nos kier agradeci Aruba Ports Authority y tambe Ports of Amsterdam cu a encamina e proceso aki cu a dura sigur algun aña pa nos por a yega aki cu finalmente nos bay pone e tereno aki disponibel den un proceso manera mi a indica, un proceso habri, transparente, cumpliendo cu e reglanan di good governance, cumpliendo cu e uitspraak tambe di e Didam arrest, cu nos ta sumamente contento y orguyoso di e proyecto aki cu sigur lo ta bay tin un impacto economico hopi grandi pa nos economia. Awe nos ta para aki na Barcadera, unda cu nos ta drentando e otro fase di un proyecto di Aruba Ports Authority, cu ta referi na Barcadera Business Park. Nos ta den e proceso unda cu nos a inicia e parti di otorgamento di terenonan. Tur e informacion aki ta disponibel riba nos website www.arubaports.com. Click riba e componente di Barcadera Business Park, unda cu nos a delinea tur e informacion como con por bini na remarke pa un tereno. Loke cu APA ta buscando ta inversionnan pa den e industria di logistica, warehousing, small scale businesses, unda cu nos kier genera e parti di carga den e area di Barcadera cu ta alinea cu loke ta describi tambe den e ROPV. Pa nos ta sumamente excited pasobra esaki ta un otro parti unda APA ta diversifica su entradanan y asina tambe contribui cu e desaroyo economico di Aruba.